and welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Aji ami khan mental health laga kotha kuribole ase. Mental health kowa toh ami khan laga psychological, social aro emotional well-being ke koi. To etu toh ekta bishi underrated but important topic ase. To ami khan mental health laga opor te tinjon logote kotha kuribole ase. First, we will talk with Imli Benla. Tai toh clinical psychologist ase from CIHSR. Then we will speak with Dr. Nakshi Esther Imsong. She is the director of counseling aro student services from Mount Mary Higher Secondary School and College, Chumukedima. Then finally, we will speak with K Sani, project director, Prodigals Home. Thank you so much for speaking with NLTV. Okay. So, etu mental illness toh, it is something that is rarely discussed in Nagaland. Aro manu khan etu la opor te bishi misconceptions khan bi ase. So, etu, what are some common misconceptions that etu manu khan mental illness laga opor te ki ase misconceptions khan toh? Okay, okay. Hoi, etu misconceptions la olop discuss kuribole bishi important ase. Like you said, mental illness la kotha toh ajikali bishi koi ase pare na. Hoile bi, if you have to look at misconception, moikhan bacha time te para hi etu kotha ekta te ase. And then etu para hi misconception bishi olai ase. That is, moikhan bacha time te para we hear the word mental na, aro mental kowa time te manu bhui hi khai jai na. Mental koile hodai pakala eneka bhabe. Mental koile toh olop half crack, nohoile bi violent manu ekta hobo nishina lagi jai na. Etu eneka para hi misconception start howa la ase bacha time te para. And then misconception toh hoile toh mental illness thaka manu khan toh violent manu ase bhabe. Nohoile bi mental illness manu thaka khan toh sob toh takhan la dimag toh bia hoi jaise ena bhabe. Mental illness thaka manu khan toh ketia bi job bi bhal para kuribo naparibo. Etu, these are some of the misconceptions. Aro mental illness manu khan logote friends nokuribo lage na, ena khan bi bhabe. Aro mental illness thaka manu khan toh avoid kuribole laga manu nishina lage na. To if suppose moikhan la colony te kunuba manu mental illness thaka nishina lagile, we have been taught to avoid that person, nohoile bi tai la osor te najabi na, bhui ase. Eneka eman fear develop kuri kena ase. Etu karne mental illness kowa time te etu fear thaka karne, nohoile bi negative thinking bishi thaka karne, mental health problems thaka toh manu bujibole bi try nakure, aro mental health problems thaka toh bi accept bi kuribole mon nai, aro ki kobo, help seek nokure na, mane treatment seek nokure na, because manu toh bhabe moi mental health problem thaka nishina koile manu moike ki bhabibo na, manu moike stigmatize kuribo pare, discriminate kuribole pare, moike colony te ahibo nadile, manu moike bia para saile na, etu khan sob ase mental health problems. Etu para hi aro mental health problems bishi howa nishina lage. Hoi, hoi. To etu mental illness khan laga severity tu kiman ase? Acha, severity koise koile toh, sabi, mental health problems toh bishi ase de. Mental illness bi ase, mental health problems eneka bi ase de. Moikhan from a professional point of view, mental health problems toh hoile toh iman severe nohoi, but ketia severe hobo, we call it a mental illness, etu toh na. Aro etu khan toh hoile toh bishi severe khan toh they have to get admitted na. Tahan ketiaba toh bishi deri admit kuribo lagi jai. Doctors, nurses khan para constantly observe kuri kena, medicine di kena na, treatment, therapy, counseling di kena hi bhal hoa, etu khan la bi ase. Whereas there are some common mental health problems also that admit kuribole nalagi jai na, aro eneka manu bishi ahe yate. Work kam laga stress thaki kena na, nohoile bi marriage problems, nohoile bi family te olop problem thaki kena tahan lobole napare, relationship, aro any whatever it is, ki ki para stress de na, aro ki laga walk of life te tahan problem pai, it can all affect our mental health problems. Etu karne it ranges from mild para loi kena severe tak hobo pare na. Severe khan toh hoise koile toh koa nishina admit kuribo lagi jai. Mild khan toh ahibo, treatment lobo jabo, counseling lobo, ketiaba toh dawai bi lobo lage. Hoile bi many people are working, many people are studying na while taking treatment. To moikhan sob toh severe ase eneka nabhabibo lage. Mild bi ase. To etu mild aro severe la category te apni kuntu kineka group kuribo, mild la te kineka disorders khan ahe aro severe la te kineka disorders khan ase? Actually, as professionals, moikhan test kunuba thake na, psychological test, assessments khan thake. To patient kiman ahibo, moikhan bi Manu tu bhabe psychologist ase, moikhan la dimag jani jai ola, moikhan ki bhabe jane na bhabe na. Hoile bi it's not like that. Moikhan bi kunuba investigations kuribo lagi jai, kunuba test assessments khan kuribo lagi jai. Tate pra hi jai sai kena, itu whole world te ki cholai ase standardized na criteria, itu hisab te, acha, itu tu olop mild ase, tai tu dawai nalagibo, counseling ekla lagibo, enuka tahan ke koi diye. Apni tu olop severe te ase, apni tu itu itu dawai khabo lagibo, enuka treatment lagibo de, enuka kurina koi. So there are certain tools, assessment that we have to use. Aru itu tu licensed manu khan pra hi cholabo lage na. We get trained for this. Aru khushi khushi manu pra paise koile bi they will not know how to use. Itu karne assessment karne tu para tak tu professionals khan lote jai kena test kurile bi bhale ase. To ekta bishi important kotha ekta kuribole mon thake to itu ami khan la Naga society te to men are, Naga khali nohoi hoile bi any Indian, in mostly every society we consider men as to be very strong and tahan ke to emotions to show nakuribole lage koina ekta stigmatize ekta kurina ase na society pra. So apni bi itu men's mental health laga opor te ki kobo mon ase ki men khan to itu stigma thakia karne tahan la mental health ke kina affect kore, because they cannot express their emotions as they want. Yes. Good news tu na, ajikali olop ulai ase de. Ajikali to they are a little more forward. I can see it in my patients na. And then aji apni ina hudia to coincidentally just a few days ago bi ekjon manu muike tai laga problem koa time te, tai koise, "Ki misa kobo, kandi bi kandi loise moi to, eneka na, naparia karne, ki misa kobo." And then I knew that he was very uncomfortable saying that na, itu to. To moi, first of all, I want to say, moikhan la society he eneka ase, patriarchal society koi na, where mota khan ke hi ini by birth he we expect them to be stronger, apni koa nishina na. Aru mota khan para hi lead kuribo lage, mota khan hi mon dangor kuribo lage, mota khan para hi dikhabo lage na, example lead kuri kena dikhabo lage. Mota khan, mota manu ase, nakandibi, eneka na, mota manu ase, eneka nokobi, eneka bishi ase. To ekta unseen pressure ekta ase mota khan logote na, aru kun para bi nokoile bi tai khan nijor para bi self pressure dia na, nijor para bi pressure dia laga ase. Hoile bi, I just want to tell all the men that na, apni khan bi in spite of all the responsibilities you have na, manu para koa laga bi, nokoa laga bi, apni khan responsibilities bukhi ase koile bi, apni khan human being he ase. You have every right to feel all the emotions that come your way na. Aru apni feel kura nai koile to it's going to, apni he repress kuri kena, apni nai itu acknowledge nokuri kena na, apni he moi mota ase eneka nabhabibo lage. If you keep doing this, apni he bishi mental health effect hoi jabo na. Aru studies have shown that suicide kura tu na, completed suicide koi de, and then attempted suicide koi na. Attempted te maiki khan tu bishi ase. Kile mane tahan bi kuribole tu bhabe hoile bi mon chutu hoi jai. Hoile bi completed te bishi bhag tu mota khan ase. Tahan tu itu side te bi tahan he aru olop extreme jai loi na. Itu karne, keeping all this in mind, I just want everybody, ama baba khan bi, when you bring up your sons na, sisters also, when you deal with your brothers na, ini mota ase, eneka nabhabibi, mota ase, nakandibi, eneka nokobo lage na. They have every right to feel whatever emotions they need to feel without being discriminated, nohoile bi without being teased. Eh, maiki naki, eneka na, eneka nokuribo lage asol to. So I think that's all I'll say about Yeah, so itu clinical psychology, really, clinical counseling, really psychology, these are very new in Nagaland. So apni bi as a clinical psychologist, so apni bi itu career la perspective te olop kobole paro, itu career opportunities. Okay, thank you so much for that question. Itu question tu he moi, itu matter tu he moi aro youth khan ke bishi kobole mon ase, students of today na, like, we were brought up with the knowledge that mohan la success tu hoile tu mainstream career khan choose kuribo lage. Again, aro there is another wave that's coming, like, itya tu business te bishi focus kura la na. All these are really good. Hoile bi mental health area te career opportunities laga tu iman koa manu bi nai, and for no fault of anybody that is na, mohan bi najania karne ase. Hoile bi I want students to also think about careers, itu mental health phine jabole, psychology as a subject lobole na. Puila time te to Nagaland te colleges te bi psychology thakai nai na. To ajikali to ulai ase, itu karne opt for it na. Aro itu khali science background khan pai jabo lage, itu bi nohoi, arts background khan bi psychology pursue kuribole pare till clinical na. Aro mohan professionals khan bishi komti ase, actually all over the world that is. Aro India te bi professionals bishi komti ase, psychiatrist bishi komti ase, aro psychologist khan bi bishi komti ase. Aro komti hua karne to sometimes in some areas of the world kobo naki, mohan la society bi qualified noha manu khan pra bi kuribole lagi jai, because there is a need na. Aro itu tahan la itu biya ase koa bi nohoi, because upai nai. There is no professional there. Itu karne kuno manu with the heart to serve tahan kuri ase ula, even without qualifications na. Itu karne it's good that people take legitimate courses na, aro para tak to higher studies te itu la area te bi sabo lage. Aro kun khan MBBS jai ase na, doctor line jai ase, tahan bi psychiatry choose kurile bhal ase na. Mohan Dimapur te ekta psychiatrist thaka bi got transferred to Kohima na, to mohan bi iman dukh pai ase na. Itu karne manu khan bi itu la area te to olop to bhabi saile bhal ase na. Parents, please encourage your children to go for such fields. Scope bishi ase. We really need such professionals in our society today na. So thank you so much for all your insights. Ma'am, apni tu etu school aro college laga counselor ase. So etu educational institutions laga counselors khan la role tu exactly ki ase? Etu school counselor koa tu, like, Nagaland te bishi diri hua nai na. It's been not long. So actually, moi laga, like, kine kobo, knowledge te tu mohan la school Mount Mary High Secondary tu first start kuraishina ase Nagaland te, if I'm not mistaken, because 2012 te moi etu school counselling laga tu anishe Nagaland te na, concept ana tu kile anishe koile tu bishi need ase na, mohan bacha khan ekta school te bi tahan mental health problem bishi ulai, aru khali bacha khan ekla nohoi na, teachers khan, teaching staff, non teaching bishi challenging ase na, etu karne etu counselling la tu bishi important hua karne ana la ase. To ekta role tahan counselors khan lua tu, because counselling bi alag alag role khan thake, but school counselors khan la role tu ki ase koile tu main focus on the, kina kobo, students laga na behavioral issues or maybe tahan la kina learning difficulties khan te aro parental issues khan, etu khan ki solve kuribole, etu la issue khota kuribole na, etu khan karne school counselor tu main focus kuri ase. Meaning tu tahan la academic performance as well as tahan la behavioral na, etu tu bhal para cope kurina ekelogte jabole karne school counselor khan tu etu khan te specialize kure de. To apni, as a school counselor, apni over the years students khan ke bi through counseling kiman bhal para help kurina nohole bi benefit kurina ahi ase? Since moi la etu career tu bishi sal hoi jaise ta, to moi ni example ekta moi la student ekta la dibo ki tai tu 2012 la first batch thakise etu tai tu. To bishi alcoholic thakise etu mota tu na, etu bacha mota tu alcoholic thakise aro kine kobo aggressive behavior bi thakise. To through this counseling practice na, tai ke ki hoise koile bishi benefit hoi jaise aro aji to tai kun ase koile to tai to ekta bishi responsible ekta hoi jaise ekta society te na. Tai la masters khan bi khotom hoise, society te bi contribute kuri ase tai. To example etu di ase de, there are many na, bacha bishi bhal hoina ase enia counseling dia para. To nohole bi ki hoi koile to one thing, misconception bi ekta thake de etu counseling kura la de to parents khan ke first education dibole lage, educate kuribole, awareness dibole lage ki tai la bacha ke etu kinika kurina madad kuribo, kinika tai la future banabo kurina. To moi koi nishina utu bacha utu mota laga alcoholic aru aggressive behavior thaka la to moi tai ke session lua la to ki hoise koile to first of all to tai to teachers pura ke jhagara kuribo aro ghor te bi biya kina kobo mudu khan khai na ki ki kuri na parents khan te bi issues khan thakise. To nohole bi asti asti na, like, ekbar bai bhal hua nai tai. Session to bishi thake mon, six, seven, eight, depends on the client na, depends on the students. Kiman tak tahan paribo pare etu thake. To tai logote sessions thaki na to in a year na, 1 year bitor te moi session thaki am to tai la performance ekdam extremely change hoi jaise tai. Tai to suicidal tendency bi thakise de. Tai like na kitabh to muribole bi mon jai, panic attack bi hoi thakise. To nohole bi ki hoise koile to tai cope bishi bhal cope kuribo parise normal life te na, bujai dise ki ase ki nai, tui laga problem tu ki ase, tui kinika balance kuribole lage, etu na like etu khan sob to very important ase de. Etu students khan ke bi etu janai dibole lage. Etu school te etu counseling koa la to thakile bhal ase, moi la point of view te to na. To etu counseling to ekta bishi nutun concept ekta ase for Nagas. So students khan bi, most of them, they are not aware, hoile bi tahan etu counseling la to bhal para najane na. So over the years apni experience kura to students khan bi openly counseling session to lobole ahe na, you have to go after them and find them, nohole bi kina process hoi? Because most of the time students khan to ekta tendency thaki jai ki olop fear bi ahi jai aro uncomfortable bi hoi jai etu khan lobole counseling koile to, etu kina hoi ase? Yeah, itu to bishi right ekta question hudise ki bishi sal pra ahile bi ki ase koile to hesitate kore de tahan, tai pra huda nishina to hesitation to bishi ase, itya bi bishi ase. Kile hoile ekta stigma ekta ase mohan la society te, counseling jabole asile tui pagala ase na ki bhabe to manu pra. Itu to hatai dile bhal na mohan bi. Aro manu pra bi judge, friends khan pra, example like, Asen to counseling aishe moi la de. To ki hoishe koile, sati khan sob ifale thaka, tai la classmate sob pra ki hoi koile, tai to olop pagala hoishe naki, nohole Saitan pra durishe naki, mohan la society te to inika hoi jai. Etu karne itya bi olop to hesitate kore, but in a year na, like 2000, ini over 10 years hoi ase moi la etu profession to. Inia de hoishe koile to, ita to olop open up hoi ase na, mohan students khan bi open up hoi ase, aro as a overall na, manu khan bi open up hoi ase olop. Tahan bi tahan la problem khota kuribole ahe without hesitation, without feeling, you know, like, being judged. Ini ahe na tahan, etu karne olop to positive dikha ase, but like I want to say that bishi challenging ase etu area to na. Itya bi bishi educate and awareness program dibole karne to bishi lage. To etu students khan to mostly tahan educational problems nohole bi personal problems, mental or emotional problems khan thake. Hoile bi mohan most of the time, since we don't know what counseling is, or nohole bi mental health la bhal para najane na Naga manu khan. So mohan kina kurina janibo ki we need counseling? Etu apni etu la opor te olop kobo paribo? Okay, see, itya tai para huda nishina to, etu confusing bishi hoi manu khan. Counseling hoile bi two types counseling ase. Ekta to hoi spiritual counseling na, that is religious church side te jai. Aro mohan hoile to secular counseling koi na. To secular counseling aro spiritual to bishi alag hoi jai. To tahan bishi bhui bi lage de, like manu bishi approach kuribole bhui lage. Tahan bhabana ase ki counseling ahile etu prayer kuribo naki, Saitan pra durishe naki, prediction dibo naki, tai la life etu khan ase. Nohole bi mohan to secular counselors khan to etu nukore mohan to na. We identify kuri tahan la problem tu ki ase, step by step jabole. To ini few points ekta koi dibo ki for the students as well as for the viewers na, etu janibole lage, tohan ketia counseling lage koile to, first to tohan la problem na, ini daily life te cope kuribo pare na napare. Chutu mutu te tui anger hui jai, nohole irritate hui jai, nohole mood swing change na, mood tu change hui thake. Inia hui thakile bi, there's something wrong in you na. Nohole bi, for example, like sleep deprivation hoise. Over ghumai, nohole nughumai doi rati de na. Itu problem tate. Nohole over khai ase, nakha hoi jaise from the normal life. Itu khan bi ekta identify kuribole lage itu khan na. Itu ki hoi ase moi la life te. Itu karne na ki hoi jai koile, ekta student la life te tai la academic bi na pura affect hoi jai. To ini aro ekta example, simple example dibo ki bujibole karne to, student ekta to bishi bright thakishe and dedicated thakishe. Nohole bi ki hoi jaise, itya pandemic la time te ki hoi ase, COVID la time te online classes ahi jaise, to tai to online classes te cope kuribo napare, phone te bishi sai, nohole bi laptop te sai na classes loi ase hours and hours. To tai la ki problem hoisile, suku la problem bi olop hoi ase, tate headache ahi jaise tai, matha ghurai goi. Or tate tai la daily activities to tai cope kuribo napare. To parents khan bi issue ulai ase, friends khan bi issue, tai manage kuribo napara hoise na time to. To itu bi ekta mental health problem ulai ase etu na. To itu to ini mild koi de. To itu to mild ase. Inia time te counselors khan, school counselors kiman ase Nagaland te na, thakibo, bishi thakibo. To ane moi la point of view, moi la suggestion, moi la advice, sob manu karne inikan ase koile na, open up kuribi. Tila tohan nijor nijor la counselors khan ke, nohole professional counselors khan thakibo, individual clinic khan thake, tahan ke open up kuri na, reach out kurishe koile to ki hoi koile, before you going to the danger point na, bishi severe point na jai amde. Severe to suicidal tendency ahi jai, harm yourself ahi jai, nohole bi kunba ke mari dibo mujhe, parents khan ke bi maribole bi ahi jai bhabana, friends khan ke maribole ahe. To karne itu bhabana nahi amde, mild symptoms khan aru signs dikhai amde approach kurishe koile to itu sob to prevent kuribo mohan na, ekjon ba ekjon ke prevent kurina aru nijor bi khushi thakibo de. To karne moi to sob manu ke kobole mon jala to itu misconception nohobi, misunderstanding nohobi, itu ekta secular counselors khan aru school counselors khan to ki ase koishe koile to mohan to tohan laga problem solve kuribole karne, hunibole karne ekta ase. 24/7 bi thake kunba to hunibole na. Itu karne mon khula kuri na tohan ahina ki tohan la life te, normal life te thik thak nohoi, ahina khota kuishe koile to ekta ekta mohan ekelogte milai na problem to solve kuribo. Itu karne bhui nakhai na na tohan kun bi bhui nakhai na ahibole, age ahibole approach kuribi na counselors khan ke. Itu specially professional khan to tahan to already bishi train kurina ase, experience khan ase de. Itu karne bhui nakhai nai ahibi koi ase. Thanks. Apni khan itu community mental health project koina ase, to itu laga project to exactly ki ase? Acha, itu community mental health program koi na, itu mala project title to. It falls under Prodigal Som. Prodigal Som to project alag alag kuri ase. And this project is particularly to do with mental health issues na, itu alag kuri ase. Mental health. So, apni khan so far kiman manu ke saina ahi ase through this project? Moikhan itya 92 patients khan ke kiba register kuri kena ase na. So, itu CMHP laga moi olop koi dibo. Acha, acha. Itu CMHP tu, it is supported by Azim Premji Foundation na. Head office tu Bangalore te ase. Aro technical support tu Ashadeep Society koina Guwahati te ase. Takhan moikhan staff khan ke itu project team ke na, any technical support, anything to do with technical support and trainings and all, everything, takhan para moikhan ke itu di ase. Acha. To apni khan to mostly community khan ke deal kurina berai ase. Apni khan last year September para shuru kurina itya tak community khan ke khan logote on the field berai ase. So itu time te apni khan bi ki problems khan face kure, nohole bi community laga response to so far kina thakishe? Moikhan September last year para start kurise, aru itu time te the situation corona la thakise. Itu time te itu karne community la response bi not very, kiba kobo, not very welcoming na. Acha. Hoile bi moikhan aste aste moikhan kina kurise koile tu, itu village leaders, colony leaders khan na, itu khan ke he first contact kurina moikhan ahi kena tohan la area khan te awareness khan itu khan dibo paribo na nai koina permission loina. So inia awareness khan di kena aste aste itu patients khan tu identify kurise moikhan na. Acha. Aru CMHP tu as of now khali Chumukedima block te he focus kuri ase moikhan. It is like a pilot project. And community response first te tu iman bhal thaka nai, ki misa kobo na. Aro mental health, mental illness laga te tu moikhan Naga society tu we're still very, kina kobo, stigma bishi dangor ekta ase. So itu karne open up nakore. Moikhan Anganwadi workers, ASHA workers, itu khan logote bi kam kuri ase na. To through them identification kurise moikhan. But jani jani kena bi itu ghor te person with mental illness ase. Jani jani kena thakile bi moikhan approach khan te tu moi la ghor te tu eku problem nai. Eneka la first first te tu ulaise. But moikhan aste aste kunba ke tu treatment khan di kena, ini not fully recovered, but tahan laga condition tu bhal bhal hua piche te tahan sai kena, oh, etu project te tu thik ase na, eneka join kura bi ase. So itya tu response tu kina kobo, puila laga compare kurise koile tu, ini, hoi, bishi bhal ena bi nohoi, but we still need a lot of awareness lage ase moikhan na. Aru moikhan itya kina awareness di ase koile, churches khan te jai ase, village level jai ase, aru online na awareness khan kuri ase. Acha. To apni khan bi inia manu khan ke kotha kuri na jai time te patients khan bi pai ase. So tai khan laga most common problems to ki thakishe, so far in your experience, most common mental disorders nahoile bi mental etu most common ki thakishe? Acha, etu answer nokura ke de, moi olop age de pahora do. One services ki ase koile na? Acha. One psychiatric consultation diye, acha, aro clinical psychologist la consultant diye de. Ha, ha. Sadly, Dimapur te ekta psychiatrist thakise, government psychiatrist. To tai la service use kurise moikhan first to initially. But tai, ki kobo, tai COVID duty bi thaki jaise, along with his psychiatric na duty. So tai to napari jaise, etu karne moikhan upai nathaki na Guwahati te para ekta psychiatrist ke moikhan la consultant banai dise. Aro luckily, referral hospital te Imliben la koina ase, clinical psychologist. Tai moikhan la consultant koi ase. So the psychiatrist is from Guwahati. Okay. And Imliben la from referral. Okay, okay. Thik ase. So with the advancement in technology aro etu social media toh ami khan la life te bishi important role etu toh play kuri ase aro alag alag advancement khan world te huina jai ase. So with all this, ami khan, we say that this is a depressed generation koina mate na. To etu laga opor te apni khan bi, youngsters khan bi viewers bishi ase. To tai khan ke apni etu la opor te ki kobo mon ase? Kina tackle kuribo? Yeah. Moi nakoile bi bishi manu to jane ase social media la influence to na, both good and bad ase. But unfortunately, moi la present generation to etu social media laga negative side phale hi olop bishi jai ja nisina ase. Particularly social media hoa para we are now exposed to the world. Dunia te ki hoi ase sob dikhe to at the tip of your finger. So there's a tendency to moi nijor ke compare kuri jai na. So tai to enika ase, moi enika ase. That comparison aha para hi moi kiba complex khan bi ahi jai, inferiority complex khan na. Aro mostly ajikali to social media te bishi time spend kura para other productive works khan nakuri jai. I don't say that all are enika kiba social media te hi addict hoina bohi ase nohoi. Kunba to social media para bi earn bishi kuri ase. But unfortunately, bishi manu to ena kuri ase. So, moi advice actually ena bi nohoi, hoile bi moi la concern ni share kuribo mon ja to. Social media te time olop komti spend kuribi na. But if you're spending productively, spend kuribi ni videos khan saise koile bi motivational videos khan enika khan na. Aro moikhan ajikali generation to ki kobo, physical activities iman nai de. So moikhan life, but chokra chokri hua time te para bi lifestyle laga bimar khan bishi olai ase. So we need to have regular exercises. Aro moikhan social media te buhi buhi na whole night bi nakhumai kena kiba kuri thake na. So we should maintain a sleep pattern. Ekta sleeping schedule maintain kuribo lage. Aro moikhan koa nishina kha lua bi ajikali tu junk food khan bishi hoi jaise to. So it's very, hoi, tasty ase. Hoile bi in the long run, etu khan junk food khan para, especially in the US, obesity. So obesity plus any lifestyle laga bimar khan bishi olai ase na. Aro moi ekta sobse dangor ekta kobo mon ja to, mental illness should not be stigmatized na. If you're having or facing mental issues, seek help. Etu moikhan physical ailment karne help mangya nishina, medical illness karne, mental illness karne bi we should not hesitate. Kile koile ajikali dunia to mental issues bishi hoi ja ase and we are like grappling. Etia ki kuribo, ki nakuribo, enia kuri ase na. So if you're having mental issues, ajikali tu helpline khan bi bishi olai ase. So access kuribi aro sorom nakuribi mental issue health karne help mangibole. Okay. Thank you so much, sir, for your time. So, ami khan etia alag alag manu khan logote kotha kurishe, clinical psychologist, school counselor aro NGO khan logote bi kotha kurishe. Etu mental health ki ase, etu bhal para tai khan para ami khan ke bujai dishe. So viewers, mental health to bishi bar ami khan discuss nakure hoile bi, it is something very important. So ami khan etu please, ami khan sob nijor nijor la mental well-being to take care kuribole lage. Moi Imna Sinla with camera person Khalil for NLTV.